Mörður Árnason, háttvirtur 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, tekur til máls. Forseti, nýjustu fréttir af útgerðarmönnum eru tvenns konar. Annars vegar eru fréttir stórkostlegan hagnað sem við fögnum öll og tökum þátt í að fagna með útgerðarmönnunum. Hins vegar eru þær fréttir að þeir ætli í kjaradeilu við sjómenn að sigla flotanum í land af því að þeir eiga svo bágt út af veiðigjaldinu sem sjómenn eiga að hjálpa þeim að borga. Forseti, ég er ekki hrifinn af því að ríkið hafi afskipti af kjaradeilum en ég les með athygli pistil félaga míns, háttvirts þingmanns Ólínu Þorvarðardóttur, sem leggur það til að menn íhugi lög á útgerðarmenn strax og þeir láta verða af þessari hótun. Það leiðir svo hugun að því, forseti, að við eigum brekku eftir hér á þinginu í sjávarútvegsmálunum, í fiskveiðistjórnarmálunum. Þá brekku að efna kosningaloforð stjórnarflokkana nýja skipan í sjávarútvegsmálunum. Staðan í því máli er núna gjörbreytt eftir að 84% kjósenda greiddu atkvæði með þjóðareign á auðlindunum þannig að allir eigi möguleika á nýtingu enda komið fullt gjald fyrir. Nú er beðið frumvarps frá sjávarútvegsráðherra og ég segi fyrir mína parta að það frumvarp verður að standast þær kröfur sem svörin úr þjóðaratkvæðagreiðslunni gera því. Ég minni hæstvirtan sjávarútvegsráðherra leið á þær breytingar sem við hv. þingmaður Valgerður Bjarnadóttir bárum fram við síðasta frumvarp í þessu efni og við félaga og vini í stjórnarmeirihlutanum og kannski sérstaklega í Samfylkingunni, mínum flokki segi ég, við getum ekki verið þær druslur og lufsur að við göngum hér frá hálfköruðu verki í fiskinum eftir að þjóðin hefur sagt sitt. Þá er betra að bíða og vinna heilt verk eftir næstu kosningar.